Кӑмӑла каякан, пысӑк шалу тӳлекен ӗҫ тупма ҫӑмӑлах мар. Пӗрисем хаҫат-журналта вакансисем шыраҫҫӗ, теприсем интернет-порталта. Вакансисем те йышлӑ, анчах кун пек информаци час-часах е тулли мар, е ӗҫ вырӑнне тахҫанах йышӑннӑ. Ҫавна май нумаях пулмасть Раҫҫейри ӗҫ интернет-портал хута янӑ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центра пулӑшу илме килнисемпе калаҫнӑ май ҫакӑ паллӑ пулчӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ӗҫсӗр тӑрса юлнинчен вӑтанать. Эппин, интернет урлӑ ӗҫ шырама меллӗрех вӗсене. Раҫҫейри ӗҫ сайт шанчӑклӑ та. Ку патшалӑх органӗсен пуҫарӑвӗ. Раҫҫейри ӗҫ порталти вакансисене кашни регионти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсенчен пухса тӗрӗслеҫҫӗ те сайта вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен тӗрӗслӗхӗ пирки иккӗленӳ пулмалла мар. Ку портал уйӑх каялла кӑна ӗҫлеме пуҫланӑ. Мӗнле уйрӑмлӑхсем ун пур? Пӗрремӗш уйрӑмлӑх вӑл тӳлевсӗр портал. Иккӗмӗш питӗ пысӑк уйрӑмлӑх вӑл рекламӑсӑр. Тата унта ӗҫ вырнаҫтариччен малтан ӗҫ вырӑнӗсене питӗ тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Нумай вакансисем вӑл порталта, миллион ытла ваканси. Паян Чӑваш Енре 4000 ытла ҫын ӗҫсӗр шутланать. Муркаш, Ҫӗрпӳ, Комсомольски, Ҫӗмӗрле, Вӑрмар, Етӗрне районӗсенче ӗҫ шыракансем сахал пулнине палӑртмалла. Порталпа усӑ курма ҫӑмӑл. Интернет тата компьютер ҫеҫ кирлӗ. Работа в России тесе шырав йӗркине ҫырмалла, региона палӑртмалла. Мӗнле ӗҫ кӑмӑлланине пӗлтермелле. Килти вакансисемпе паллашма май килмесен ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсенче унпа усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Татьяна Раҫҫейри ӗҫ интернет-порталта хӑйне валли медицина енӗпе ӗҫ шырать, Мускаври вакансисемпе паллашать. Порталпа усӑ курса ӗнтӗ эп хамӑн пиччене ӗҫе вырнаҫтартӑм. Тата унӑн юлташӗ Ҫӗпӗре ӗҫлеме вырнаҫрӗ. Ҫак портал питӗ лайӑх, усӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ ҫӑмӑл. Унта кӗрсессӗн пӗтӗмпех ӑнланмалла. Ҫав куннех шӑнкӑравлакансем пулчӗҫ. 2 кунтан, 3 кунтан. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр уже пӑхса илтӗмӗр. Чӑваш Енри ӗҫпе тивӗҫтерекен организацисене ытларах вӑтам пӗлӳллӗ, пӗр-пӗр професси специальноҫне алла илнӗ ҫынсем кирлӗ. Чылай чухне строительсене шыраҫҫӗ. Ӗҫ профессийӗсем модӑра пулнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.